Ever Production, Vivole Sparse, Renato De Paoli, 12 dicembre 2011. Sullo sfondo Astor Piazzolla, Libertango. Ma noi andemo a lezer Giuochi popolari veneziani da openlibrary.org, University Toronto, tramite Mirel Vezzoni, Biblioteca di Nizza, in lingua veneta, e riva sta roba splendida dela fine del 1900. Questa cantilena, Campielo Campieleto. Qua xe nato un porseleto. Questo l'à visto, questo l'à ciapà, questo l'à cusinà, questo la ga magnà. E questo poro picenin no ghe toca gnanca un fregolin. E a tapine, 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 i ga magnà tute le tetine. Poi soto ghemo un'altra cantilena, pagina 16, Dona Impolita. Forse l'era Dona Impulita, chi lo sa. Se toca a uno a uno i diei de la man del butin, cominsiando dal police, e se dixe: Dona Impolita, so marì, la dota, i parenti e el fio. Andando de olta al police, che se fa piegare all'indice, che deve restar disteso, al medio e all'anulare, puntare e piegarsi par ultimo al mignolo, che deve restar disteso, andando così all'indice a formar, a dar le corne, e se dixe: More dona Ipolita, resta so mario, persa la dote, more i parenti, resta pare e fio. Mettiamo un'altra musica, stavolta sempre Astor Piazzolla, Adiós nonino. E noi tornemo ai giuochi popolari veneziani. Vedemo un pocheto. Alora, el zugo che se fasea da picoli, che l'era: man morta, bati su la porta, bati sul porton, date un stramuson. E questo era un amico che te diseva: man morta, bati su la porta, tu rilasciavi il braccio, la mano, quando eri fiducioso, man morta, daghe su la porta, daghe sul porton, daghe un stramuson, pum, e prendevi na bota sul viso, va ben? Uno schiaffo. Qua invece la versione è questa: man morta, man morta, bati la porta, bati el porton, daghe un sciafon, che è quasi la stessa roba. Oppure: man morta, man morta, petola de oca, petola de can, basa sta man. Ecco, allora lì c'è più gentilezza. Ma sta versione non la conosco mia. Passando alla cantilena numero 16, che se fa tra i butini, mettendo le man uno sopra l'altro. Allora, manatole patatole sul ponte de la guera, ghe gera na butela che bea un goto de vin. Viva, viva San Martin! Faremo una picola parentesi, San Martin, qua da noantri l'è là, quando uno deve andar via de casa, se dixe va a far San Martin, va ben? E scade in novembre, le case le vegnea lasà o le vegnea ocupè a novembre, se fasea l'escomio o el cambiamento de casa. Ghemo n'altra version che dixe: na natole patatole sul ponte de l'Aseo, ghe xera un ebreo che fava teo, teo, teo. Cambiemo, andemo al trabutini e mete i pugni uno sora l'altro così. Pugni e pugneti. Spostemo la libreria eletronica qua. Molto bella, molto comoda, ma ogni tanto bisogna far fadiga. Ecola qua. Vedemo se catemo el seguito. Pugni, pugneti, indo li gheto, indo li go, in mezo al cro, e quanti ghe n'eto? Ghe n'ò, fagheto el conto, 13 in ponto. E questa xe n'altra cantilena par zugar pa i buteleti, specialmente d'inverno, quando se cata in casa, alora se pol far sti zughi qua, che no gh'era tanti bei zughi na volta. La galina che becola l'erba. Se incavala el medio de la man destra a l'indice. E questi era l'ulnare, quindi al mignolo, e il pollice rimane libero, accostando l'indice per modo di raffigurare la bocca dell'animale, il quale s'apra e si chiuda. La gallina rappresentata in questo modo va in giro per il tavolo beccolando l'erba di qua e di là. Essa non vuole essere disturbata né intende condividere con altre il suo pasto e perciò, trovando impaccio in altre galline, pur intente a beccolare erba, emette strida e mena fieri bocconi, questa che il resto fanno altrettanto verso di essa. Vabè, questa manco no la conosemo mia. E dopo gh'è quela sui soldai. Soldai e caporai. Vedemo se la dixe la pagina nuova qua. La famosa pagina nuova. Sembra facile girare, ma... Soldai e caporai. Punti 15, punti 15. Se questi no i è 15, li faremo diventare 15. Se 15 no i sarà, uno, due e tre che va. Poi questa che fa vegnir in mente, no capiso parché me vien in mente el bon Sgarbi. Cavara, sito na cavara? Se son na cavara? Sì che lo son. Gheto i corni? Se go i corni? Sì che li go. Indo li gheto? Indo li go? In mezo al cro. E quanti ghe n'eto? Quanti ghe n'ò? Faghe el to conto, 13 in ponto. Andemo avanti. Oh là, qua ghe n'è altri corti. Sior Antonio Pegorin, deme un braso de cordela. Opure, par ligarme la scarsela, la xe piena de zechini, co lo storto contarini. Par uno e par do e par tre e par quatro, par sinque, par sie, par 7 e par 8, che i magnava un bon biscoto, biscoto, biscotia, tira drento quel bel penin. La rima, insoma. Ma ghe n'è variante: pela, pelaton, de la mare del melon, par 150 sentai in una banea, par uno, par due, par tri, par quatro, par sinque, par sie, par sete, par oto, che i magnava un bon biscoto, che savea tanto da bon, tira drento un bel pignaton. Gh'è anche dele varianti che dixe: Nadalin, formentin, beco storto, fora de l'orto, scondi el pie che te si coto. Opure: secio secelo, de l'orto piase belo, de l'orto più fin de San Martin, de la colomba bela che l'era su una stela. Vedemo se prosegue. Bela dama che sarò, scarpe e zocoli portarò. Quel baron de me mario el m'ha fato el pan boio, senza oio e senza sal, su la riva del canal. Pasa du fanti con du cavai bianchi, bianca la sela, adio morosa bela.